Matut nna H1 to H6 ndai heading tag hpe hka ja ga. Shi na lachyum gaw HTML heading အဖြစ် သတ်မှတ်သည်. Okay, anhte ni ndai this is heading 1 nga gaw H1 hte ka ai rai nga ai. This is heading 2 nga gaw H2. This is heading 3, H3. Ndai gaw H4, ndai gaw H5, ndai gaw H6. Okay. 1 gaw grau kaba ai. Dai majaw anhte ni ndai lapai de coding ka jang e, ndai tinang gaw H1 hte ka mayu ai i, H6 hte ka mayu ai i, shing n rai, H3 hte ka mayu i, tinang dawdan chye ra hku re ai. Ka na rai jang aloi sha rai nga ai. H1 opening ka ai, dai hku ngut sai nga jang, H1 closing ka ai, ka ngut sai nga jang, ndai kaw e element content ka bang ra ai, dai sha rai nga ai. Ya kalang mi bai, ndai head tag hpe hka ja ga, shi na lachyum gaw, စာရွက်စာတမ်းအတွက် metadata အချက်အလက်များ ပါဝင်သည်. Head tag hpe shawng na video hta mung hka ja mu sai, .html shana ngut sai hte rau, HTML shana ra, shana ngut sai hte rau, ndai head tag hpe shana ra, dai kaw anhte ni mu chyalu rai nga ai. Ya matut nna anhte ni ndai header tag hpe bai hka ja ga. Define a header for a document or section. စာရွက်စာတမ်း သို့မဟုတ် အကန့်တစ်ခုကို ခေါင်းစည်းအဖြစ် သတ်မှတ်သည်. Ndai gaw header tag hte ka da rai nga ai. Ndai de wa yu ga, ndai header tag opening, header tag closing, ndai gaw header tag kata hta ka da ai element content rai nga ai. Ya matut nna, HR tag hpe hka ja ga, shi na lachyum theory gaw define a thematic chain in the content. အကြောင်းအရာအတွင်း အကြောင်းအရာအလိုက် ပြောင်းလဲနေမှုကို သတ်မှတ်သည် nga shi lachyum rai nga ai. Ndai lahkra maga de anhte ni ndai hku စာပိုဒ် langai mi ngut jang ndai hku myin ta ai dai gaw HR tag hpe lang da ai rai nga ai. Ndai HR tag hpe yu ga, shi gaw ndai self closing tag re majaw opening sha nga ai dai. Okay, dai hku mu sai ga rai nga ai. Ya kalang bai anhte ni ndai HTML tag hpe bai hka ja ga. Shi gaw lachyum gaw define the root of an HTML document. HTML စာရွက်စာတမ်း အုတ်မြစ်အဖြစ် သတ်မှတ်သည် nga lachyum rai nga ai. Ndai HTML tag hpe gaw shawng na video ni hta mung hka ja mu sai. Shawng na anhte ni .html ka ngut sai nga, HTML opening hte closing shana ra ai kaw lawm sai re majaw, kaga n tsun ra sai. Ya kalang bai ndai I tag hpe hka ja ga. I tag hpe loi loi masin nga yang, sa da hpe tsawng mayu jang lang ai. Rai yang she, ndai gaw shi na lachyum gaw, define a part of text in an alternate voice or move. အသံနဲ့ သို့မဟုတ် စိတ်ခံစားချက်ဖြင့် စာသားအစိတ်အပိုင်းကို သတ်မှတ်သည်. Ya ngai nang kaw e select jaw ai laika hpe yu ga, dai shi gaw n kyang taw ai, dai gaw anhte ni I tag hte galaw da ai rai nga ai. Ya ndai lapai maga de na, ndai I tag hpe yu ga nga yang e mung, dai ndai lapran e ndai hku ka da ai rai nga ai. Okay, dai I tag hpe anhte ni cancel galaw kau rai yang, run dat yang, ndai kaw lahkra na ndai ya ngai select jaw ai laika gaw, ndai hku mi na hku rai mat ai ga rai nga ai. Anhte ni ndai hpe mi na hku bai tawn mayu sai nga jang, I tag wa bang ra ai ga rai nga ai. Ya na zawn, I tag bang dat jang shi gaw dai. Okay. Ya kalang bai ndai iframe tag hpe hka ja ga, shi na lachyum gaw define an inline frame, frame လိုင်းဘောင်တစ်ခု သတ်မှတ်သည်. Ya ndai kaw yu ga nga yang e shi, dai i mu, frame လိုင်းဘောင်တစ်ခု သတ်မှတ်သည် nga na wa, baw na ndai ni lawm taw i nga yang ndai ni. Ya ndai lapai coding de wa yu ga nga yang e, shi gaw dai iframe tag hpe shi ndai hku ka tawn ai, iframe tag အဖွင့် hta e, shi gaw ya ndai attribute ni hpe ka da. Ya ngai ndai attribute ni hpe la kau na, dai ngut sai nga jang, ndai iframe tag hpaw ai, iframe tag opening mu sai, iframe tag closing mu sai, run dat ga nga yang e dai. Okay, myit na attribute ni bai wa bang ga nga yang gaw, shi bai run dat ga yang ndai ni lawm wa sai. Okay. Ya kalang bai ndai image tag hpe hka ja ga, ndai img nga gaw image nga hpe atu kau la da rai nga ai. Okay, ndai img tag gaw grau law lachyum hpyan ai i nga yang, define an image. ပုံတစ်ပုံ သတ်မှတ်သည် da. Ya ndai lahkra de mu daw hte maren ndai dat bawng bang tawn ai gaw, ya ndai IMG nga tag hte shi wa bang da ai nga, shi hpe yu ga nga yang e, IMG tag gaw self closing tag re ai majaw, shi gaw anhte ni closing n ka ra ai. Ndai shi source attribute lang ai, dai ngut sai nga jang, ndai alt alternate attribute lang ai, dai ngut sai nga jang, width hte height attribute lang da ai. Lama na ndai width height hta anhte ni manu sa shayawm kau jang gaw, dat bawng kaji mat na rai nga ai dai. Kalang mi bai input tag hpe hka ja ga, shi na lachyum gaw define an input control, ထည့်သွင်းထိန်းချုပ်မှုတစ်ခု သတ်မှတ်သည်။ Ya input gaw gara ni re yang, ndai wa input re ai, ndai wa input re ai, ndai wa input re ai. Dai nang kaw yu ga nga yang, ndai input langai mi, ndai lahkawng hte yang masum rai nga ai. Input tag hpe yu ga nga yang mung, shi mung self closing tag rai nga ai, opening sha ka ai baw rai nga ai. Ndai attribute ni grai law hkra lang ai. Attribute ni anhte ni matsing da ra ai dai. Attribute ni grai law hkra lang da nga ai. Matut nna ndai ins nga tag hpe hka ja ga, shi gaw insert hpe kadun hku la tawn ai rai nga ai. Ndai insert tag hpe anhte ni gara hku lachyum hpyan ai nga yang, define a text that had been inserted into a document. Lachyum gaw စာရွက်စာတမ်းတွင် ထည့်သွင်းထားသော စာတမ်းကို သတ်မှတ်သည်။ Ya ndai gaw, ndai blue nga hpe shi gaw cancel galaw kau ai. Shi na အစားထိုး gaw ndai red nga hpe အစားထိုး ai nga hpe ndai myin ta nna ma tan ai gaw shi gaw ndai ya insert tag hpe lang ai rai nga ai. Ya ndai gaw yu ga nga yang, lapai ga de yu ga nga yang e, ndai blue nga hpe gaw ndai del tag hte lang nna me shi gaw delete galaw kau sai. Dai hpe အစားထိုး na nga ndai red hpe gaw shi gaw insert tag hte dai hku wa madun ai. Okay. Matut nna ndai kbd tag hpe hka ja ga, shi na lachyum gaw define keyboard input, keyboard input သတ်မှတ်သည် da. Ya mu doi ndai first line hta e control plus C, ndai second line hta e mung ndai control plus C nga ndai ni hpe gaw ndai kbd tag hte lang da ai hku rai nga ai. Coding ga gaw kbd tag hpe anhte ni cancel galaw kau ngu ga. Dai hku galaw kau ai rai yang, dai cancel galaw kau ai control gaw ndai mi na font hte pung mat nna me, ndai kbd tag lang da ai wa gaw ndai galai shai taw nga, okay. Ndai hku byin ai gaw anhte ni kbd tag hpe lang da ai rai nga ai, nga hpe chye na ai hku rai nga ai. Nang na video hta bai hka ja ga.